Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak ṭung hmun hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 February ni 16 tlawngkai ni khat zan ahcun zan hnih sung khuasik a luar ding timi nikhua thuthang, SSPC zualko board, John Thanga thinlung lam buai sizung ah an ret, Falam peng do awknak thuhla update. Falam peng ih ralhrang paruk hriamhrei thawn Chin ralkap kut ah an pe aw, ralhrang drone an kap thla bet. Tidim peng Zangzawl khua vanzam in bom a thlak, khuasungmi pahnih a tuahmawh. Mizoram driver ruak Myanmar lamah an sar, ramri zin an khar hrih. Tamu ah inn pahnih a kang. PDF ralkap ding ih mino an kaih duh loin Tamu ih tualsungmi duhphorhnak an nei. Zin tuah thu ah Kolasib mino pawl le palik an nor aw timi thuthang pawl le sumthleng ret le sui man, cun Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Meisarat laite ka cuh ih tualsung thuthang deuh hlir ka run than lawk ding ih a remcang a si le thaizing ah ramsung thuthang le ramleng thuthang pawl famkim deuh in kan run than aw tum ding. Zan hnih sung khuasik a luar ding. Myanmar ram lam panin cold wave an timi boruak dai suar a ra rero lai ih February ni 16 zan le February ni 17 zing ih a daih luarnak ding hmun pawl cu Naypyidaw, Sagaing ramṭhen hnuai lam, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Bago ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Shan ram thlang lam, Kayah ramkulh, Rakhine ram le Karen ram tlun lam ti pawl an si ding. Tuizan February ni 16 zan ahhin super cold wave an ti, a dai zetmi boruak suar in a pal dingmi pawl cu Naypyidaw, Magway ramṭhen, Bago nitlak lam, Irrawaddy ramṭhen sak lam, Mandalay ramṭhen hnuai lam, Shan ram thlang lam le Kayah ramkulh ti pawl an si ding. A thaizan February ni 17 zan ihsi khi cun super cold wave si loin cold wave menmen an si thlang ding ruangah khua cu an sik peh ko ding nain a daih a luar tuk nawn lo ding, tiah Professional Research Meteorologist, Atmospheric Scientist Dr. Saing Khun Aka in a run tar. February ni 15 hrang SSPC zualko board. Kachin ramkulh Phakan peng ah ralhrang ralkap thi an tam. Bago ramṭhen Natalin peng ah 10 an thi. Chin ram Falam peng sungah ralhrang ralkap pahnih nungin an kai ih paruk cu anmah tein an surrender aw. Tanintharyi ramṭhen Bohpin peng sungah pahnih an thi. Magway ramṭhen Gangaw peng ah pakhat mipi lamah a let aw. Cutin an zate kom in theihfelmi vial ah mi 21 an si. Cun Tanintharyi ramṭhen Bohpin peng ah khin mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan. Hlasak thiam John Thanga thinlung lam buai pawl an hlawmnak sizung ah an ret. Tubai ihsin hlasak thiam idol John Thanga hi thinlung lam ih buainak a nei maw, satanic lamah a hnawihnih aw ha ti ding khop in social media ih a thil post mi pawl hi an rapthlak thei nasa. February ni 11 ni a post mi ahcun, "I meet Lilith. Oh my God, we collide space and time. I want to meet again and again and again," a ti. Khuasia lalnu Lilith thawn kan tong aw. Ai ka laisai tlolak le caan kan hrawh kual nasa. Neta khalah pek le pek ih tonawk le ka duh a si, tiah a Facebook wall ah YouTube ih video run share phah in caption ah a run tar. February ni 11 ni thotho ah khuathim lak ih ka hlauh ka vahvaih tinten Lucifer hi i rundamtu a si, tiah a tar fawn. Pathian thangṭhatnak hla gospel songs le ram oih hla love song ṭha ṭha thawi mipi in awi ṭhotu Chin mi lawng si lo Myanmar mipi an uar zetmi hlasak thiam John Thanga cu tuihrawng ih a status pawl ruangah a fans pawl an thin a nuam lo, an lung a phang ih an seherh, soiseltu khal a tong tam nasa. A thil share mi ih comment tu Thomas Edward ih cangan khi zoh sehla, tuai patil le tawhur pawl an si awk khawmnak LGBT a si ti theih thei ih, na fan pawl le Khristian ruhkol an si hai si, harsatnak nasa tak na tong ding a si hi, kan lo pom ih kan lo hmuak. Na hrangah LGBT pawl kan um ringring, ziangtik lai khalah kan hnen in pan thei aw, tiah a run comment. Thinlung lam buainak menmen a tong tla a si thei ih, culo khal e a do neh thei lomi sual tukforhnak nasa zet a parah a thleng a si thei. Leitlun ih awnmawi lam le politics lam ih mi hlawhtling tampi hi The Illuminati, The Order of Nine Angels, The Church of Satan, The Satanic Temple, Bohemian Grove tivek Satanic pawlkom pawl in a phen ihsi sawmdawlmi an nei tiah an rel ṭheu. LGBT pawl hi langhngan ih INGO, NGO vek ih um in an thu rak thersak ve ding phot ah tla cun donor ṭuan ih sumpai lam ih nasa te ih mi bawm hi a hreh in an hreh lo lawlaw. 2015 tilian thluh pek hrawngah khan hi pawl hin zatlang hrangah bawmnak kan lo pe ding tiah an thuhla mal lai rak thehdarhpi dingin mi an sawm dah ih tukforhnak do neh cu a har ṭunṭo pam. Kan unaupa hlasak thiam John Thanga hi thinlung lam buainak a tong menmen rak si hram aw sehla, Satan pai tukforhnak tumpi a rak tong a si hmanah soisel liam men loin a hrang thlacamsak hram kei uh. Thlarau taksa thinlung damnak famkim a cosal theinak dingah Khristian zatlang tampi cun mipi an sawm rero. Falam peng do awknak thuhla update. Falam peng ih ralhrang paruk hriamhrei thawn Chin ralkap kut ah an pe aw. Ralhrang drone an kap thla bet. February ni 13 ni Falam peng sung Runva kap ih ralhrang pawl thuhmi hriamhrei tampi an va lak zawng ah khan Chin ṭangrual ralkap pawl in ralhrang ralkap pahnih nungdam in an kai tel. Sumhrang khua ih ralhrang ralkap pahnih CNA kut ah an pe aw ih, Khuangli ih ralhrang ralkap pali khal CNDF kut ah an pe aw. Hi pawl hin kutden bom grenade pali an run sawm tel. Ralkaihmi pawl ih an rel dan ah an tlunlam pawl in le zaang tul in dunglam ihsin an nor. Chin ṭangrual ralkap pawl in le hmailam ihsin ralṭha zet ih nasa te ih an kah ruangah tuiṭum Falam peng hun nortu ding ih an run thlahmi ralkap a thawng tel hi an thinlung a mangbang aan hai ih an beidong zet a si, tiah an rel. CNDF ralkap hohatu pakhat ih rel dan ah Tuphei le Khuangli khua ih bukhuar ralhrang ralkap pawl cu sapel rori in kan nau le CNDF pawl in an va pel ih mizan tuini lamah thianfai theimi an nei bet. An drone khal an kap thla, tiah a rel. Tidim peng Zangzawl khua vanzam in bom a thlak, khuasungmi pahnih a tuahmawh. Chin ram saklam Tidim peng sungih Zangzawl khua cu February ni 15 zarhpi zan ah khan ralkap council pawl ih raldo vanzam in ṭum hnih rori bom a thlak ih khuasungmi pahnih in hriam an ngah, tiah thei a si. Tara Uisi hung zuang ralhrang ralkap pawl ih raldo vanzam in zarhpi zan nazi 8 le minit 2 ah voikhat, 8 le minit 3 ah voikhat, ṭum hnih rori Zangzawl khuasungah bom a thlak ih nunau pakhat le mipa pakhat in hriam an ngah. Khuasung inn pahnih khal a siatsuah tel. Zangzawl khua le a kiangkap ah kah awknak khal zianghman a um lo. A san le vang um lo rori in bom a hung thlak si ko. Hriam ngah lakih nunau sawn hi a besia deuh ih an tuamhlawm rero lai. Mipa sawn hi cu a na tuk lo tiah kan thei, tiin tualsungmi pakhat cun a rel. Zangzawl khua hi Falam peng le Tidim peng ritawknak Mualbem uksuh sungih ummi khua a si. Zangzawl khua hi 2015 August ni 25 ni khalah khan ralkap council pawl ih jet fighter in bom pakhat a rak thlak ih nauhak pakhat a rak tuahmawh dah. Mizoram mi driver ruak Myanmar lamah an sar ih ramri an khar cih. Mizoram Lawngtlai khuapi mi driver Lalramsanga kum 37 mi cu February ni 12 ni ah khan Myanmar ram sungih a thilri vung pe cu a thuhla theih si nawn loin a hlo bembem. Lalremsanga ih fapa Lalramsanga hi Lawngtlai khuapi AOC veng ih um a si ih, pick-up mawtaw pakhat in Paletwa peng sung Shin Letwa ti an kawh ṭheumi Salachuah khua ah thilri a va pe. Cuih zan nazi 9 hnu ihsin pehtlaih a theih nawn lo ih a hlo bembem. A thaisun February ni 13 ni ah Shin Letwa khua ih dawr nei pakhat cun Lalramsanga ih driving license le a mawtaw tawh cu a nau hnenah pe in Lalramsanga ih thuhla zianghman a theih lo thu a sim, tiah Central Young Lai Association, CYLA, cun an tarlang. A sungkhat naivai pawl cun CYLA ruai in Lalramsanga cu an hawl ih February ni 15 ni simlam nazi 3 hlan deuh ah khan Salachuah va le Chimtuipui ti an kawh ṭheumi Kaladan vapi an tonawknak hmunah Lawngtlai pawl in a thi cia in a ruak an sar. Paletwa hmunram control-tu AA pawl hnenah a thihnak san hai lang ih phorhsuak dingin an ngen. Hiti Mizoram driver pakhat Myanmar lam ih a ra thih ruangah Lawngtlai le Saiha ihsi Myanmar lam ih thilri phurhnak zin cu CYLA le Lawngtlai District Pick-up Association pawl in an khar hrih tiah thei a si. Lawngtlai le Saiha hi Chin ram thlanglam Paletwa le Rakhine ram ih ei in, sivai, tialh thei le thilri a phunphun a luhnak kaa bik a si. Central India acozahpi in 2027 ihsi on a tummi Kaladan Project khal in hi hmun hi a paltlang ding. Tamu ah inn pahnih an kang. February ni 14 zarhte ni ah khan Tamu khuapi veng ṭhen 12nak Nanfalung veng ah khuahnar ihsi kangmei lut in khuasung a kah ih inn pahnih an kang ziam, tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuihrawng hi nikhua le a ṭang ṭiaṭia ih Ramkang in khuasung a run kah a si bik. Inn hlum le an rak um lo tikah an thei lohli lo. Inn a kang ti an theih suah hnu cun a phalh theih nawn lo ih an kiangkap inn pawl kang kah lo dingah an kham. Inn kang ka va zoh ve lawk nain Pyusawṭhi hotupa Pazi Chianmi a rak ding tiotio ih ka ngaih ngut lawi ka tlan lohli, tiah Tamu ih tualsungmi pakhat cun a rel. PDF ralkap dingih mino an kaih duh loin Tamu ih tualsungmi duhphorhnak an nei. NUG kut hnuai ih Tamu District Siddita Ṭit ih PDF pawl in tualsung mino pawl PDF ralkap ṭuan dingih hranhram ih an kaih duh loin February ni 15 zarhpi ni ah khan Tamu peng sung Mintami khua ih nunau pawl sawm aw khawm in duhphorhnak an nei. Duhphorhtu pawl ih auhla hi, "Mi hnaihnoktu PDF kan duh lo, kan duh lo," ti a si. Tamu peng sungih Mintami khua, Ziphiu Kung khua, Yuata khua ti pawl ih laihlum mino pawl, ram ih riak pawl le khen ṭuan rero pawl PDF dingah hranhram ih an kaih hi kan duh lo ih Mintami khua ih nunau pawlkom pawl in duhphorhnak kan nei a si, tiah duhphorhnak ih teltu pakhat cun a rel. February ni 13 ni ah khan Tamu District PDF Battalion palinak ih mipi ralkap pawl in Tamu peng Ziphiu Kung khua ih mino mipa pasarih cu PDF ṭuan dingah hranhram in an hruai ih nunau pakhat in thlahsal dingih a va dil tikah meithal kap in an hro. Cuih a va diltu nunau nu cu a lungphang in a lungci a mit ih a tlu. An pa an hruaisak ruangah zaangfah a va dil ih PDF pakhat in meithal a rak kah tikah lungna rak nei cia a si thawn lungci mit in a tlu, tiah cunu thawi naivaimi pakhat cun a rel. Tamu District sungih Pa Ah Phah, Pa Lah Phah, Pa Kah Phah ti pawl in hranhram in banvar ih dirawk huho zawng si lawn, a thuram te an lunglut dingih pawl sawm dingah an rak relpi nain an hlawhtling lo, tiah thei a si. Tamu District sungah hin Tamu khuapi le khuate pahnih vial hi ralhrang ralkap pawl in an control ih a dang hmuahhmuah cu mipi ralkap kut sungah a um. Zin tuah thu ah Kolasib mino pawl le palik pawl an nor aw. Joint Action Committee on National Highway Kolasib in an beisei vek ih zin tuah a si lo ruangah February ni 16 tlawngkai ni khat ni ah Kolasib khuapi ih zin tuahnak lam ṭuanvo latu NHIDCL office ih feh an tum. Kolasib palik pawl in lamzin ah an rak kham ih Joint Action Committee on National Highway Kolasib ih mino pawl le palik pawl cu zinpi tluan ah an nor ciamco. Kolasib khuapi sung le Kolasib District sungih hmun dangdang ih zin an tuah thuhla ah contract latu company pawl le thuneitu pawl hin an uluk lo ih hleiah zinpi hi an ngaihthah tuk. Pawlkom dangdang le a cozah tlun lam khal in an nor na cingin tuini tiang thungaithlak ih hmalaknak a um lo ruangah February ni 16 ni ah NHIDCL office hual hnatlang an ko ih Kolasib ih NHIDCL office ih feh an tum. Cuih an feh zin ah security latu ding palik pawl thawn tu vekin an nor awkmi a si. Sumthleng ret le suiman kan run than duak ding. Tuini February ni 16 zinglam nazi 8 le minit 28 tiangah khan leitlun suiman hi ounce khat ah US dollar in 5028.46 a si. Kan dung tlawngkai ninga ni ah khan 5046 a si ih dollar 18 zikte in a tla a si cu. Sumthleng ret, US dollar 3850, 3950, EU 4568.02, 4686 le pia 67, China yuan 556 le pia 96, 571 le pia 43, Singapore dollar 3048 le pia 23, 3127 le pia 40, Thai baht 123 le pia 89, 127 le pia 11, British sterling pound 5250 le pia 69, 5387 le .07, UAE tangka AED 1048 le pia 33, 1075 le pia 56, South Korea won 2000 le pia 67, 2074, Malaysia ringgit 985 le pia 28, 1010 le pia 87, Japan yen 25 le pia 19, 25 le pia 85, Vietnam dong pia 15, Aussie Australia tangka 2,719 le pia 77, 2,790 le pia 41, Canadian dollar 2,826 le pia 71, 2,900 le pia 13, Oman rial tangka 10,013.08, 10,270.3 le pia 16. Tuini Chin Info theihkauhnak hrangih ka run hrilmi cu Jesuh suah hlanpi si rak um zo kum 2,000 hnakih upa thingkungpi thuhla a si. Leitlun ih khuarel thilmak pawl kan rel tikah hrelh a thian ih thiang lomi thil pakhat cu Mexico ram Oaxaca khuapi um El Árbol del Tule an timi thingkungpi hi a si. Mexico ṭongfang a si, ka sal dik maw dik lo cu ka thei cia lo. Tutiang ih leitlun ih a dam laimi thingkung record ih cuang cinah kum upa bik a si hleiah Guinness record ih thingkung sang bik a tling hrih lai. Leitlun in Pathian pekmi asilole khuarel laksawng kan comi thil sunglawi zet ro pakhat tiah an sunsak ngaingai. Cizawlnu, cizawlpa, cingnu, cingpa ti vek deuh ih thingkung phun a ci ṭhen sawng dan ah Ahuehuete cypress asilole Mirang ṭong cun Taxodium mucronatum an timi phun a si. Zuk ih kan hmuh bang khin a sawm ṭiaiṭiai ih thingkung dangdang fin aw hrual aw ih er aw men an si pei maw ti ih ruattu an um. Asinain botanical mithiam pawl in khi thingkung zate khi an cikuang, an DNA an zoh fel tikah thingkung kung khat an si. A kungpi tobul ih tumzia khi a tumnak bik ah a laisawh tlang khi fit 33, meter in meter 10 a kim. Thingkung hlun bik le sang bik lawng si loin leitlun pumpi ih thingkung tum bik a tling thotho. A kimvel a sum tahkhin a tumnak bik ah fit 178 rori a kim. A san lam hi fit 130 in a sang ih a hnah le a hnge pawl ih an khuh cin ram hi a laisawh tlang in fit 170 rori a si. A hnem a kau meimei ke kan sen lai kan tual ah rak um sehla aw, lehnak ah ka va duh ve. A thingkung ih rih lam hi an tuakto dan ah ṭon 500 rori a rit. Ṭon ti hi cun theihthiam a har deuh ih pawn zawng in aw. Kei hi pawn 120 hrawng lawng ka si ih hi thingkung ih rih lam hi cu pawn ting 10 a si cu. Khep, khep mai a. Mexico ram Oaxaca ramkulh ih Oaxaca khuapi ihsi Mitla lam fehnak Oaxaca khuapi ihsi peng 8 dan Santa Maria del Tule an timi khua ah a um. Hi El Árbol del Tule thingkung hi biakinn hmuan sung kherkher ah a um sap bai ih thaw a thaw hlut hlo laimi fossil pakhat ti khal in kan rel thei kei cu. Fossil kan ti cu a hlanlai ih thing hnah lole thing ramsa ti vek ih an taksa pawl lungto ih rung cang lanta khi an si. A kung ih tum lam fit 178 kan ti kha a fiang sinnak dingah pacang zaran mi 30 in an pom thei nerno. Mexico pacang zaran ho khaw kan rel. Cinpak le kannih vek tla cu mi 40 lai kan ṭul ding. Leitlun kei run hel ih thuanthu ngan vivotu Mexican journalist pa Paul Salopek thawi kan thlun awk lai kha mi hngah le vei le nei si lo ih Tamui sin Khampat lam pan in kan feh tohto. Kar 10 hrawng kan kar veve hin fit 5 lai in i tan. Ka dawi hnohno rero. Va zon zaihthlak tete ha. A thingkung phun Taxodium mucronatum kan timi kha a scientific hmin cun Montezuma cypress an ti ih tualsung ṭong ih an kawh dan cun Ahuehuete a si kan ti kha. A san cu tidai putar, bezai ṭong deuh in ka vun ko duat ke, dairial patar pa tinak si hmang. Hi thingkung ih suahkehnak a sen lai hi cingban zohman an um nawn lo nasa ih mi sapolh thuanthu, saberek khuangcawi thuanthu vek deuh ih ka ih an sim sawng awkmi oral san thuanthu ahcun Pechocha timi puithiam pa ih rak phun a si tiah an sim sawng aw ṭheu. Tourist pawl le khuacuan veivak lawileng pawl hin hi thingkung zoh ding hrimhrim in an ra pan ṭheu ih a zoh ding ih a hmuan sung voikhat luh man hi an ram paisa peso si in fang 20 a si. Kawlram paisa Myanmar kyat cun 5,000 hrawng a si kei cu. Hi thingkung hi an sunsak in an urhsun zet. Tualsung mipi pawl ih an phungthluk an nunphung ah October thla ih a voihnihnak tlawngkai ni khat tinten Feast of the Tule Tree an ti ih Tule thingkungpi kut hmangin an lawm ṭheu. Awnmawi le an nunphung thuam thilri pawl thawn sunsak zetin an lawm an aih. Milai fa pawl in tialh thei le khawl thilri pawl thawi leilungpi an siatsuah hlan, kiangkap thingrua, thluatlang, nikhua siksa le Leitlun tipi tite khur khua pawl milai pawl in an ram thluh hlan, khua hi hlan leilungpi keel a rak awh ih a harhdam lai san ihsin, san thuanthu a sangsang ih milai pawl an hoiher awk dan, duhamnak, thuneih duhtuknak, hliahkhuh nehnen awk tumnak le ei ṭet awk tumnak ihsi thokin, milai pawl irhawm sungih thil mawi zet a simi duhdawtnak pawl ih thuanthu pakhat hrelh lo ih hmu thluhtu tonteh nei tam zet van patar pa hi leilung tlun ih mithmuh hmai thei ih rung lang cu Mexico ram ih hi Arbol del Tule thingkungpi hi kan ti le a sual tam lo ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah damte kan um asile ramsung thuthang, ramleng thuthang le tualsung thuthang tharhlam dangdang thawi tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zatein mangṭha ih hmuh thaw cio uh law.